along pajir-iklo, kardom. Neli birta thanbangpi Sami Puja Terangpi, lasi aphrangsi birta thepi arjupon-ik sinang. Karbi Lammet Amei ahemtunpi kimi kangpupon. Swasthya Seva Abhiyan lapen Child Marriage Awareness Campaign upor Hapjan along kapadopon. Amtereng Rukrang Bokeching Tisso arong lapen Rongchomang Senar arong Rongni chelangpet pen tovar kaselampon. Non birta angton pen arju-ik tha. Nijang Karbi Anglong Chinthong constituency keparlo Amtereng Rukrang Bokeching Tisso arong lapen Rongchomang Senar arong amekar do-an atum chedonpet pen tangka 500 an chirung chot pensi laso tovar gari motor kachelengji aphan pura selamponlo. Lasonsi kedamtang penang an aningkan pen labangso Rongni arat atum sitame ahem an gari motor kachepon longji aphan pura Chinthong along kejapon EM, MAC pen chenglok penang an kethe keding atum aphan choningridunlo. Lapen kethe keding atum sitame nangselampipo pu abatai batai chechak sitame dolo. Bonta pini arni anta nangkaselampipedetji ajoksi methang arphek hanso teki pen chojor chot pen sitame tangka chirung pen selam nangkoklo puta lamthe nangchepaklangdun rinti. Amri pen nangkelo birta Hemari Bongrung, News Desk Report, Pei News. Nelitum la Amtereng RCC bridge to la Rongni atovar thau dak ni an ke 1.5 kilometer ta ave. Si laso tovar nangkepidetji aphan ta council non kethe keding atum ajakong ave. Nelitum sai chuti kechot mane arphek anam ko mane hanso ko mane aberik anam chopangrum chopangrum asi nelitum tovar long nangji keso ke ki-un-e chephar phang ko itum para house pen itum suri hini pi-un atum 3000 mate itum 500 pilo, lapen nelitum abangke laso kesung pen jok nangpo. Lapen council atum non ephrang non kethe keding kacharibom council ajakong kedo atum abangke non ephrang ke tovar me lang nangpipo abangke nelitum abangke la election pen abangke nelitum nangpek longlelo. Lapen nelitum arju ta lo, arju ta arjudelo, vang ta vang longlelo. La tovar me lang pen alam abang nelitum nangpek longlelo. Nelitum non ta ko-an ne heme jangre atum ta akesung an ta non edon ta 1000, mane tu 2000, mane tu 500 chirung si nelitum la tovar le nangji si nelitum la-an kabor-ilo. Lapen Habhai kani jamesen lo, neli ahin tongpi habe pen ya bang laso lo, neli ta lasi dak unsi, neli mekar, ladak Senar arong, la Dud arong, neli mekar ton oke bang lo, seta itum kachingvai pensi, itum ta non jaru kachojor, abe si itum ta asika cherung ra, lasi laso tovar pichu nang, pusi sorkar pen erap re, sorkar aso mu dorkar patherak nang. Itum si rong asor itum cherung senang, itum ke jo pada si ala besi, neli tongpi ave besi, neli pengka besi, rong asor ta bang nang mani, lor ta sini, eton pen 500 pon nelitum cherung besi, pini ladak area kevanlo, lasi neli ahin pengka lasi area. Hello, ali kave pen ajoine, ilitum rong hini angbong, rong 40, 50 arat keso kon-e, itum kachinghon nang, kachingpu nang, kacharbak nang, aje pen kachevan nang, laso ali ave ajoine, MDC, hakung kerakai pen non an, inut ta vangpon nangpi, nangpahai det noi, ali matha nangnelo puji, kong kerakai pen non an apon nanglelo, an ali longle lang. Lasi nelitum rong pen kachirung sem, laso ali, ka jame choselam nang pusi nelitum rong pen kachirung, lasi nangtum matha pon noi, CM, EM nangrap ri ajoine itum chirung nangkoklo. An kedam kake aphan kebi, kebi lo phelo keso kon-e itum chevan nang. Lasi non nangtum vanglo, lasi non nangtum aphan niki thelo, lasi alang kangre no, themjam thepon chon toklo. Ladak nelitum Rongchomang, rong abangke. Ara nelitum non laso kam paklang mane itum Rongni arat kachirung si kam keklem. Te lasi laso akam keklem theklok pen CM, EM atum ta therak nai. Abatai batai nangchechak tekang. Put election vang ta lapu Haprodip Rongpi akai pen an visit ko ta chiklo phot, chiklo song sinet kep bar tanglo, ta alangli ta so ta chechaklo, chechak pen alam chitin ek, kachechak alam chevarat latum. Lasi nelitum ke kapatherakji pusi methang si adon tin inut pen 500 nangpitum dolo, 1000 nangpitum dolo, 5000 nang pitum dolo, jate komatsi asapso muchot, jolong thek muchot atum ke pahai si laso kam keklemlo. La Rongni pen don ko-an do-ik pen? Rongni pen nelitum don 60 do. Jasemet pen laso tovar ko Rongni dolo ko-an si kachele la ko-an a kilometer dolo kahelo ba? A kilometer ke ave la asapso la Harlong chak lo ajoine chot. laso arlong le keparlo le putangte, anke la-an ke methang pen le chihut sita gari ke li-un. Lasi laso la ladak an nangpajokpi tha puta kedamtang Abhijit Kro akehai aphan ta chopulo, lapen Prodip Rongpi alangli doboi ahut ta nelitum bang batai batai ta chiningrilo, lapen aphrang ahut la Abhijit Kro a-election selang a-ticket hangbom ahut ta nelitum non ason a-news media pen chiningrilo, sita nangrapre. Laso apotsi methangsi chirung pensi klem nangkoklo. Tangte nangtum lamthe nangchechak lason do mante aphrang? Lamthe nangchechak ke lake abatai ta kheng un-edet anlo. Open ba. There niphai 26 arni adap prang porphai 8 pen Diphu Birla pen Rongplimplam kacheleng atovar adung Upor Hapjan ME School along Swasthya Seva Abhiyan pu amen pen free medical camp lapen child marriage awareness campaign arnisi apharman kepadopon. Labangso ajame Karbi Lo Charli Asong Upor Dilaji Branch Committee, District Health Society lapen Manja BPHC la kethom atum pen chepatirpi ponsi Health is Wealth, Stay Strong, Live Long pu athepi enpon pen rong arlo atok ano kedo atum aphan akejoi pensi kelang ponji aphansi arnisi apharman paman ponlo. Lapen KSA atum ahin pen kongchunbang Central Executive Committee ameiphu Thomson Rongpi, kongchunbang Sumit Timung, lapen Upor Dilaji Branch ameiphu Raj Ronghang, lapen Upor Hapjan ME School Assistant Teacher Himanta Sharma, lapen Bharat Ronghang School Managing Committee ameiphu atum chetongdun. Alanglitum ahin pen un-an abangke rat atum aphan pachinisi, rong phli an arat atum pen bang 200 sose arat osomar pen chenglok kethe keding atum ta se chelangdunlo. Lapen det ta aphai abangke batbomlang. Puthot child marriage aputhak kachethan chimumpon ajaimek abangke arni kangsamsi pamanponpo pusi nangpachinidun. Lapen lason medical camp lapen awareness amei ke pining henlo kechengsi lo puta nangpachinidunthu. Medical team atum ahin pen keso kelangponji aphan doctors kachelangdun atum abangke Manja BPHC IC Dr. RS Hanse, Dr. BS Tokbi, Dr. SK Das, Dr. Sharma, Dr. Minakshi Terangpi, Dr. PZ Ingtipi, lapen nurse pen ASHA atum heihui dunsi amek ano aso apok lapen akaprek kaprek akeso pen chenglok pregnant atum aphan ta langponlo. Lumbajong pen nangkelo birta Harsing Ronghang, News Desk Report, Pei News. Labangso Upper Dilaji along, so school along, nangtum medical camp ji tha. Kardom, aphrangsi media at nanglitum korte atum aphan chetong thekpon nangtum aphan suru se kardom pilo. Aphrangsi mane kechengsi nelitum laso pini laso ajaimek kedengpon lake kenangsot pusi nelitum mathapon, mane lake laso area det kali, mate Karbi Anglong gute atok anu tame laso awareness abang kenangsot pusi nelitum matha pensi laso pini laso ajaimek dengponlo lake mane free medical camp lapen and child marriage labang issue mate akejoi pen kelangponji mate non sorkar pen tame ilitum aphan akejoi pen vanpilo pulote ilitum tame mathadun nangji mate chelangdun nangji aphan kenangsot lapen ako laso ahavar abangke heloving lang mate hospital pen tame Diphu rongsopi pen heloving a-center pen tame dak pen ke kilometer 20 bak something lam dolang ho. Lasi laso ajaimek atum mate keduk det keboi det atum si ke-ong. Mate mane ke kesung akeng pen tame kedam nangji tame penan ajak do. Lapen tovar tame bicheng biri pulote gari motor tame dam-ir si laso nelitum mathaponsi lapu mate nelitum ahavar nata lason keso kachelang atum do-o lapen ako kenangsot pusi nelitum laso a-camp mate nelitum laso ajaimek kedengpon. Pini nelitum along kechengsi nelitum kachephapon nelitum Karbi Lo Charli Asong atirpi maiphu nelitum kachinghon-nei Thomson Rongpi akhai lapen ako dothulang, nangchetongdun dothulang ako ladak doctor atum do mate amek, mate amek. Te pini nanglitum labangso kene medical camp along kopipi keso doctor atum si vanglo? Ani tha. Chengsi lake an thom doctor ta dolo lapen pregnancy, solo keso, lapen aso keso, lapen sami si aso keso. Oh, aso keso. Lason pi keso bang doctor atum si pini bang chetong. Rong isi, laso rong isi aphan ma mate adung arai atum aphan ta nanglitum pini ta? Labang ke la rong phli. Mane arong do lapu-an pusi cover lo mane. La phli pusi la. Janang, phli-an. La center along, la phli-an. Arong, rong phli do la rong phli aphan. Anta mate ako, mane atum aning hang, pute latum aphan ta pini lang ponpo. Nanglitum longdun ma, mane lason keso nangchedang kevang. Non ako yang lake bang 200 an bak dolo. Pen lang matha lang lang bang. Mane hello weaving mati di. Gari motor me dam tu. Helang pini ni kuna bang arvi jang dolo lasi so. Siksa masi gari motor dam lasi. Si lang bang. Repo niphai 17 arni KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen Karbi Amet Amei Tiripi Hemtun Kimi ingpupon tanglo. Labangso Hemtunpi Kimi kangpupon ajaimek along Team Karbi Anglong abitung lapen 19 Diphu LAC MLA Bidya Sing Engleng lapen Karbi Lo Charli Asong Inglongpho aro Tiripi ameiphu Thangsing Timung lapen ke-ongdung manpeng kedo lapen kethek kere atum chetongdunsi alir acham pidun. Bangso along CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pherangke angno lamthe kejai ahut kaningjepon ateng ke Karbi Lammet Amei Tiripi ahemtunpi kimi kekim kerang lake alangli pen KAAC atangka kecheng ako lakh 5 pensi sai chengponsi aphi 2 crore atangka pithusi bangso ahem kekim patangponlo. Lasonsi non kopipisi kenangjilang ason do-an setame pipedorponbompo pusi pherangke angno birta nangpachinidun. Lumbajong pen nangkelo birta Harsing Ronghang, News Desk Report, Pei News. Karbi Lammet Amei Tiripi aphan pen Karbi Cultural Society aphan ke neli arpu CEM arpu dengket tersi Karbi Anglong Autonomous Council tangka pen lakh 5 pen chengbom Karbi Riso Nimso Club along pen ke kopi isi an pining pen piponlo. Laso aphi pen ke Karbi Lammet Amei ta lakh 5 pen bipon pen non ke lakh 5 an nangler. Lapen ke dak Karbi Lammet Amei Tiripi ta avela, Tiripi ta. Lata neli Karbi Anglong Autonomous Council pen pini piponsi dak neli kimponlo pen ke non kimponlo. Lapen alangtum kenangsotji ahormu an ta neli kimponlo pusi neli langtang.